Tsika niany koragna maromaro, raha maromaro fa tsy hoe koragna maromaro. Koragna tsika dian'ny président mes respect colonel Michael tagny avaratra nosy tagny DS ny maromaro igny kokoa. Ikoragna koa tsika raha nandalo, cinéma nandalo, nataondry sasany tamin'igny fitsidiagna en fomba official, tsy fitsidiagna fety igny, tsy fitsidiagna pique-nique igny, tsy fitsidiagna famonoagna bihorogno 350 igny, fa fomba official. Maro maventy raha nitsidiny président tagny, isoragna manokagna izy. Zay boka raha volagninay eto matetiky hoe tsy président ratsy, fa ny magnodidiny mbola tsy maty voalavan-kibo, ary mbola tsy voky anaka magnaratsy fatao. Boko koa tsika midriky mazava ho azy, faritra Ambaribe, idiratsika hely tapany faritry Agnivorano, atsika baka eo mibalabala koa tsika national, zany hoe Madagasikara ray manontolo. Amaraparagnatsika izy andeha ato amin'nosy miravavy namatsika atsy Seychelles, fa hitanareo agny donc publication fa nataoko agny, fa mbola mipotiky boka io publication mety mbola tsisy nahita ino raha nandalo ta Seychelles ny anty. Zegny menu tsika niany, hanigny tsika niany, sakafo tsika niany, ka manasanao agnaraka jusqu'à amin'ny farany ary isorane anao magnaraka zegny. Isorako eto namagna frère mahafatrako managna maizizy Joakim, zay namitahiraka solotegnany baka eto. Izy volaniko zegny, zay samy amin'ny stratégie, samy amin'ny étape-ne. Izy moa ny aloha lalagna, aomba mazava alohanao zandrilahy, tsara mandeha tsara mipody, moavy koa ny magnaraka, ary zokibe ny mety hamaragna izy amin'ny fitsidiagna agny Antanindrazana. Ikoragna tsika dian'ny président tagny amin'ny tapany avaratra nosy, zany hoe amin'ny tegna izy tagny DS na tagny Antsiranana. Aitsiko volagnatsika volaniko aminareo, izo tsy Antsiranana fa Antseranana, amboara lelany makoavako. Seragnana io portsika io mahatonga izy nataondro hoe Antseranana, io port de guerre io. Nazava miparipary, tsisy raha nasitriky ny dian'ny président tagny DS. Isoranay manokagna anao monsieur le président. Io volagninay matetiky eto hoe président Michael olo mazava troko, tovolahy, izy tsy ary misy motsimotsy ny fiaignana anany, fa izy de mitsikitsiky lava, 32 dents avec 2 lèvres. Fa ninazy koa fa action, réaction, fa tsy hoe andeha hagnano fety, andeha hagnano totoribiky, andeha pique-nique, andeha hina bihorogno, non. Tsy agny ny objectif ny président. Maro aminareo baka magnamiatsigny hoe fa fagnovagna ty karaha tsy nentinavy. Asa nareo mahay mikonty fa za baka tsy nandeha l'école. Za nebado, za tsisy cerveau, za tsisy bac plus 10, plus 20, plus 25. Fa bac-naka fivondrona izy fanaty, bac-naka firesagna izy fanaty, bac-naka Joseph Tsarafagnahy izy fanaty. Ken magaga za? Anareo le managna bac tsaiko plus 10, tsaiko plus 15, tsaiko plus 25. 16 ans nareo tio, ino slogan tsy nandesonareo? Navitanareo nareo 2009. Ino slogan nadesonareo? Manara-penitra. Pla! Miala manara-penitra nareo. Nino navy teo? 16 ans, 3 fois nareo navy teo?
sloganareo miova indroe agnatin'ny 5 ans. Fa niany président Michael, mes respects mon colonel, bientôt 3 mois hidriky 3 mois et demi izy nitondra. Za ndraiky tsy gila fa za ndraiky sady tsy goany tsy mariny fa mba hitakitako raha nisy mba hitakitako hoe le fagnovagnany izy. Azovy ma nampidriky le firenena agnatin'ny kizo, azovy nagnadobo Madagasikara au fond de la mer. Tsy président Michael, tsy Zazoky be, wala tsy zandry génération ZX Y, tsy zandry Joakim, tsy Fabre, tsy ny vahoaka malagasy fa anareo 16 ans tsisy raha nefa. Rango atsika tamin'ny andrandratsiraka boka le hoe Madagasikara tsy mandoalika. Fa aloha resiko nanomboko tamin'ny 2002 hoe rango atsika zalany nandady katipaty ndraiky atsika sarietra karaha commando atsika zo fa tsy haiko nino koa anareo nitondra teo farany nino raha nisy robatinareo fiavagnana potenareo fitambaran'ny malagasy maha-malagasy ny malagasy. Zay naviako agnatin'ny menunaka hoe idirako manokagna kabary mandalo Venezuela. Misy baka tsika mivola hoe mpagnano politike, mpagnaraka tantary, nianatra géographie, nianatra tsy haiko nino baka zegny hoe nakala malisy. Tanareo la malisy lapa. Za nianatra la malisy fa za tsy nianatra baka. Donc mbo idirako bako hoe Venezuela io parce que maro olo tsy maharaka hoe ino exactement ma naviany Trump nagnano raha igny. Entre parenthèse ke président nandeha tavaritra tagny za aloha tsy nahita invitation e. Tsy haiko zandriko Joakim mety hivola izy tagny baka izy solotegna anay tagny. Za tsy nahita invitation hoe ka niinvitegna fulany raha amle mahazatra le fitondranareo taloha. Fa président navy raha telo tegna maventy diantagny sekreny cure regny zandry ny pape taketra na nitsaky nandatsika lio amin'ny fitiavagna tanindrazana. Fa ny mahagaga ny mampitokiky zo baka amitsika malagasy ny robatinareo fiavagnana nefa ny fiavagnana io raha maventy. Io ndray anao mandehana amin'ny pôle nord, mitraverse monde entier anao mandehana pôle sud, mitraverse anao côté mandehana à l'est, mitraverse monde entier anao mandehana à l'ouest, fa anao tsy mahita mo mahasolo fiavagnana io dans le monde entier. Même encyclopédie magnakory zahavanao toujours hoe fiavagnana foagnarana. Ny potenareo tagnatin'ny folo tsotampotaogno raha zegny ke nianty anareo kaza mekimeky nifoitry voangery vo 2 mois et demi mitry 3 mois ny président Michael amin'ny fitondrany. Tsy mora mitarimy tsaiky folo tsotampotaogno nampidirina agnaty lavaka andeha isovegna. Raha zegny tsy mora, tsy vitany clique le doigt, tsy vitany Joséphine Ange Gardien claque miova, fa io miankina amin'ny toe-tsaintsika araiky. Atsika ne folo tsotampotaogno zalany tampenambava
atsika tsy gila tsy goa fa tsika ny tampenam-bava nanjary moa Madagasikara jiaby c'est-à-dire ny malagasy. Anareo neta finanana nandrefindrefy tany tadeko tsisy finanana tany na tamy Grand Hôtel na tamy Hôtel de la Poste na tamy la mairie na tahiana andehanan'ny président. Non, kabary, décision, action, réaction, basta. Raha ambesatsika zo amizay nino décision tapahany conseil des ministres. Zay raha ambesatsika zo. Fa zao raha magaga apetrako fagnontaniana amitsika jiaby ho atsika zanaka ny Diego, surtout atsika zanaka ny DS. Agnisan'ny société mamelogno vahoaka manatapitrisany ODS, société Sekrena. Vatategnako ty ny volominy mbola izy rango izy mbola vazaha ny kahigna hoe DCAN zany volominy izo. Fotony dadilahako le mahavazaha zany asa teo. Miala dadilahako, navy mamako, babako, ny asa tamiko teo. Mbola DCAN nivadiky Sekrena ro mbola to. Kajy niala ro to. Zana hita, zana atsapa, zana hewe, zegny atsarany DCAN zegny, même vazantondra izy. Zegny atsarany Sekrena après 75 nandraisan'ny ratsiraka fitondrana na venanarana hoe Sekrena. Fa tiny mampalahelo. Taogno maromaro zinova Sekrena agnarany. Mbola maro olo ny rehareha. Mbola maro olo ny vilominy. Ko mbola province ny Diego ny vilominy Sekrena mavandy. Mivolagna hoe fa nijaly tamy fotoagnandro ny DCAN, nijaly tamy fotoagnandro ny Sekrena. Non, masake miboaka mivolagna eto. Nefa DG malagasy nitondra Sekrena kofa niala DCAN. DG malagasy nitondra Sekrena. Maromaro nitondra teo. Ary gasy manomboka amy DG tiako staff jiaby amy direction tamy Sekrena to jusqu'à amy service social, atelier gasy jiaby. Tsisy vazaha. Contraire vazany ala teo ny vola zegny tia agnaraka zay he andendafy andisine. Tanareo zegny parce que NDCAN fa mehe miasa, mehe mitantana ary mehe mitondra ny gasy napalaza eran'izao tontolo zao ny DCAN. Même nivadiky Sekrena zo baka teo mbola nalaza eran'ny tontolo zao na viany agnarana hoe atsiragnana tsy alany vakilatsampo. Fa zio amizay kabaro apetrako amitsika tsy araikaraiky fanontania. Maromaro DG Sekrena teo. Bokomo presque haiko ro jiaby. Fa za tsy anominy agnarana. Maromaro ny comptabilité Sekrena teo. Agnisan'izegny papako. Comptabilité tamy Sekrena teo papako. Tamy fotoagnandro. Raha mivazaha jusqu'à izy mivadiky gasy. Mamako tamy service social. Io akaiky ny foyer teo bureau service social tamizegny. Maromaro Madame Georgette, izy io la Rion, Madame Gabi, izy manana l'école marine ambassade de France ary, am consulat de France Diego, mamako pe asonana. Nino raha misy? Atsika mitany sirtaogno ny pitrahany, ny tantagnany, ny tondrany rahalahy Ntsay Christian Sekrena.
samby mamaly atsika. Firy taogno ny staff ambaratonga ny samihafa tamy Sekreny. Ary Sekreny nanagna ny lazany na tan-dranomasina na tantety. Maro pont namboarin'ny Sekreny, agnisan'izay volaniko aminareo io pont Sambrano. Maro foto-drafitrasa natao Sekreny, agnisan'izay io gymnase anagnatsika Diego io. Asa tagnan'ny Sekreny. Zody napalahelo, même tamy resaka sport natanjaka zegny Sekreny zegny, indrindra tamin'ny handball, basketball na football. Nisan'izany madodo zegny, nisan'ry bataka zegny, sady nisoma foty batata, nisoma handball gardien de but. Nisan'ry zokilahy zao matamy basket igny pour promotion nefa zokinay hely revisy maro feky ro tao. Nisan'zegny tompoko lahy solo zegny fa losin-dragnary mandeha piadanagna. Maro tamy football, maro joueur naboaka ny Sekreny ary nandendafy nisoma taivela. Famitaniagna faharoy apetrako amizay. Gaga za, nalahelo za, nandiniky za hoe azala. Zioioky 30 tapitrisa vola tadiavigny andeha amilomagna Sekreny. Tapitrisa vola andeha tadiavigny amilomagna Sekreny. Ory avako aby. Maro za tsy même compte volaniko za tsisy baka 25 na baka 15 tsy haiko baka 10. Fa za misy baka la flèche ndraiky baka la malise. Mba apitra amizay fagnotaniagna baka. Teo DCN niala nidriky Sekreny, nifandimbiny staff ny direction jiaby. Ke izy koa maro staff ny direction vazany ala teo nividendro fond de caisse, fond de banque ny Sekreny. Atsika tsy natatra Sekreny avako. Izy koa nagnano aratsy ampagnafy fitiavan-tegna. Le direction staff madinidiniky ny fandimby teo fa ela ravagna Sekreny. Fa rango nidirany ngai Abel nitsay rahalahy nitsay Christian. O zala vakila tsampy fa tsisy tadioko, fa tsisy tsaroako disova za koa diso fa za ndraiky mahalagna diso tsaroako za koa tsy diso tamy fitondrany ngay R8 Ravalomanana. Diniko tsara be fa za sura 100% tamy fitondrany ngay Ravalomanana, agnontania Ravalomanana mbola rizy ary mbola matanjaka. Oela velogno anao président. DCAN io atologno managna branche maro io. Nandeha ny visite tary tamizegny le service baka baka Toulon ny atao hoe Sud Marine. Merci, bonne année tsika jiaby. Ya bonne année boka amitsika gasy jusqu'à mois de juillet tsika bonne année fo. Merci tsika jiaby.
Sud-Marine navy tamin'ny Etadiogoto io nandehan'izaho Sekreny. Tsy nilatsany ranomasondreo ndraiky lelondreo nahita le etany Sekreny tam'izegny reo nahinakinaka hoe tiany afaran'le Sekreny, tiany afaran'le DCAN. Nindra tadiavin'ny Sud-Marine. Nivolagna Sud-Marine hoe ankahitatra agnabe le Sekreny mba ho tsaratsara kokoa aty amin'ny faritry Afrika sy ny faritry Osiany India. Ino raha nitanikataindreo hoe ho lebiaziny anao koa mandeha amin'ny atelier ambany ary amin'ny bassin, anao mitodiky ilan'ity andrefa karaha ty malalaka zay misy fatifatiny sambo tsy haiko borotry zay ry zy boko mahazo andrakaka ry nambarany Sud-Marine. Anareo koa magneky hitaritsika azy ty tantara tsy fagnadigna avako koa mbola partiny faritra ny avaratra na sava na diana zoko be tsy alafinao hoe hitaritsika azy ty ho amboariny ho alebiaziny karaha tologno io navaly Sekreny. Nino raha nataondry sasany amin'ny aratsam-pagnahy ndry sasany karaha nataondreo le kliniky tsy napetraka tamin'ny Tambaribe tsy nitohizandreo koragna, tsy nitohizandreo koragna. Nefa Sud-Marine tsy nangataka borso tamin'ny fanjakagna tam'izegny fa volandreo ngovondreo tellement reo nahita nalahelo etan'ny Sekreny de hoe aleo resigny iaragna amin'ny tatiny. Non, kelera koa de reo nagnano ny ataondreo ny tiandreo natao tamin'ny Sekreny. Zegny ve le fitondragna ny tia nankatia vahoaka malagasy? Zegny ve le fitondragna ny tia nankatia faritra avaratra? Zegny ve le fitondragna ny tia nankatia Sekreny? Non, non, karaha io ne nataony tsay Christian Namony Solima volaniko aminareo tamin'izy DG-ny Solima e. Les 6 provinces tamin'ny andrany Solima tsay Christian DG-ny Solima nanagna remorqueur, nanagna salon tanky. Septième salon et tanky nanagna Ambaribe. Solima akao koragna. Atsika magnontany zio ndray remorqueur araiky ny Solima tsy hitanao nandeha ia. Be molanga ndraiky tsy miroro zegny tsy hitanao nandeha ia. Keny faty ny hitanao tavela sampy pétrolier tamin'ny andrany Solima Kartala izy ary. Anao koa baka laboratoire io anao mitsinjo poro ino ma zegny port Saïd ho atsika igny anao baka laboratoire io ary fatiny Kartala agnisan'ny pétrolier gaz Kartala io boka agnarany volcan Moroni Ngazija. Hitanareo raha karaha zegny. Solima fa nivoneny araiky lahy io nidirandreo Sekreny bye bye Brazil. Ke anontaniako eto ministre ny industrie mba tiako monsieur le ministre mba agnanaova audit hoe aboaha en détail vola tagnatin'ny caisse fond Sekreny jiaby nanomboky nandraisany Abely Sekreny fa tsy vola moramora ne telopolo tapitrisa zay zala.
za koa monsieur le président atsika hipody partenariat ndraiky Sud Marine fotony ro tompiny iro nanangagna io iro mahay io monsieur le président angatako aminao mangata partenariat atsika hitantagna hiaraka amy Sud Marine secret fa mafy telopolo tapitisa zegny mafy matoa secret am fotoagn'andro na vita nagnano pont sambrano ohatry zay pont mavavy ndraiky ifasofanefa fa noho ny fitiavantegna tsinotsinjony vahoaka voilà izy akeo izy tsy mikoafy mampalahelo anao taloha mahita piasan'ny secret magnena sirena aza lahaboko anao mivolagna tima misy courseny moto fa mobilette non nanjary angano anao mahita transport personnel secret nanagna anao maregny nisy sarety maiky croisement namakia pompier miboaka baka amy secret anao pompier maro mavety manara-penitra ho anao ro zegny zo io tsay nde pompier tsy anagnatsika tioko napalahelo tegna mampalahelo ke niany atsika nazy président mazavatroko magnatony vahoaka mitandregny vahoaka mbola nagnandry sasany alahelo fotony ino alahelo kany ny mahagaga nefa nty ry sasany magnano biloloatsy ningaigny nandeha tagny andeha nino nandeha nagnino président koa tsy nikaiky olo hoe président tsy niinvité olo aboa io carte invitation fa anareo ny invité ny président tsy miinvité olo ary raha zay fanambarany anareo nandeha nagnano biloloatsy ningegna mariny tsy famarako ray aman-dreny izy ray aman-dreny malagasy jiaby fa adignanareo fa anareo ne namono Madagasikara anareo namono vahoaka mbola ino koa lingilinginareo amin'ny araiky nandeha nagnino anareo tsy nandeha nagnano biloloatsy ningegna nandeha Maurice za manareo koa nigadrany Maurice io nagnino anareo tsy nagnano biloloatsy ningegna nandeha mibabanareo agny a Dubai agny misy antony matoa la France tsy mampidriky izao France tsendriky ambarako famboa ambarako andra raiky ino antony la France tsy mampidriky izao France fagny midoko a Dubai nefa nizy nangataka nationalité tamin'ny andra Sarkozy misy dikany isan'andra nareo mitany misy anareo agny ndraiky cravatte tsy miova tsy misasa igny orange igny ro naftary fako moaly no moaly tsy hitanao nandeha le cravatte orange ankeranino to tsisy biorogno ny vonegna kendihina ankera ino vilagny nandokenareo vary fa tsisy ampangopango ny faravagna andihina ankeranino anareo zegny anareo vola hoe mpagnampy politiky maro telopolo tapitisa vola andeha tadiavitsika ry avako aby secret nanjara karaha zay secret anie mbarako anareo ry vahoaka malagasy ry zanaka ny Diego managna fond de caisse managna compte personnel na hoe compte ny société
ke nandeha io vola jiaby napetraky ny DCA eny, napetraky ny DG jiaby ny fandimby teo ke telopolo tapitisa tadiavitsika niany. Oh mon Dieu Seigneur Jésus Marie Joseph, panne de grâce. Anareo teo tsy navita, anareo teo tsisy raha nataonareo, ambila président magnano. Nde tsy tianareo izy fa zay nakatizo. Nde dosonareo zo marefaka mare Sarbaïd Sokorany, ataovany ataonareo. Zay ny tsy mialonjafy, zay avy eo tianefa, fa aza magnambaka zay vahoaka fo. Kofa nagnambaka zay vahoaka, nagnambany zay malagasy, anao priatiko edy. Zazoko be vola no magnapariaka anao edy. Mampalahelo. 12 mois et demi piasa ny secret ndraiky tsy mandre ata gorso. Non, nefa ny ro staff to jiaby mandeha vacances Dubai, en France, États-Unis miaraka amin'ny vady aman-janako anao. Mahinakinaka za. Nanjary tantara desy. Normal tsaiky betibetiky tsy mahay dikany hoe antsiragnana tsy alany vakila tsambo. Ino ma sambo andeha eo iky? Ndre botry fotsy andeha eo. Conseil naka ministre ny industrie, conseil naka monsieur le président. Mbo tsy tara tsika. Sud Marine Toulon o. Alotsika mangataka mipody miasa ndraiky Sud Marine. Fa io koa nampidirina ro société russe. Andeha pidirina ro société tchécoslovy. Alamere. Karaha nataondro Odima. Aia Odima azo nanjary magasin Assim. Ciment, matériaux de construction, ferraille. Nefa ny Odima oditry malagasy. Ray mandreny mandre piadanagna izy. Nananga io ratsiraka. Io Odima io apodiko matetika aminareo eto. L'usine pagnano oditry malagasy. Italien tantagna io. Ary ballon cuir nisy magna tam Coupe du Monde 1982 naboakany Odima. Niany izy veloma Saïd Omar mbadiky saondra. Zay ve le fitiavagna Madagasikara. Donc diny amizay zay firy personne niasa tamy secret, firy personne niasa tamy Odima. Za tsy volagna amy lasaliny. Za tsy volagna amy lastara. Heureusement tsika mba misy lastara bobo maji io. Fa io teteky mbo vonendro koa lastara io amy lalagna namakeo. Tana mba pistache ry za koa tsy diso. Mbo vonendro koa izo. Mba io edy lastara nagnatsika. Mampalahelo atsika zala. Mampahinakinaka. Zegny le toetsaigny. Hoe fa aia ma fagnovagna ty fagnovagna io avy. Anareo ndraiky nita vadinareo navesitra niany niteraka niany. Io tsy maintsy miambigny 9 mois. Ke fagnovagna tady aminareo aia io mbo avy. Entagna mbola vahagna kaza tsokorigna ry avako abe. Akory maton'ny devisitsika tsy anonga agnabo 1 euro. Parce que Madagasikara koulenareo. Agnisan'ny nampidibola lavany. Agnisan'ny nampidibola tourisme. Agnisan'ny nampidibola produits locaux. Ny potehinareo jiaby. Za tsara nahita tamy fiaignako tamy Madagasikara letsi ndraiky nariagna. Ko tsy tamy fitondranareo. Amin'ny Joffre io misy letsi. Zay tsara nagnary letsi. Kofa tsena kamisy. Mbola tsena kamisy, mbola tsena.
karaha milahatra vary mividy letsy baka zovra raha io, mivanga katakata baka sovra avy amy tsena teo, fa zio korontagna raha feno, le tandrasianao vita andalovanao tsisy. Ke anareo ny volagna hoe fa rango navian'ny fagnovagna enereo nanonga 5000 tiako 5120 tiako 5130 normal za aloha tsy gaga parce que nipoteinareo produit locaux, nipoteinareo fizavagna ny resaka tourisme. Boko ny ananareo magnasary magnontany hoe fa enereo nanonga, ben oui, parce que jerinareo tsisy tamizigny nampanonga enereo tsô. Azafady antegna mandinika amy kabeso fa tsy amy fitombenagna ry avako aby. Fitombenagna io izy pitragna ndraiky agnaboagna biribiri tsitsapaigny fa tsy agny ny mandiniky ialako tsigny e. Faroy dia ny présidenta DS za tokiky za fotony nino tsy le zandry ny grève regny lentolona tamy faritry Diego indrindra fa ta DS mpianatra ny cura regny mampitokiky za fa ry sasany le tsy maty voalavoan-kibo idrika ambario betsaka mitohy tantara natao pyramide inversé baka raha ty baka amy madinidinika ampanetsika amy maventy à la fin idrika ambario betsaka gaga za zala nahita ry sasany baka ambario be za mikoragna jeune eto za tsy nikokoragna olo be ratsy fitondrasantegna mpagnano politika anareo frère aby ranabavy aby baka ambario be anareo nandeha za tsy masaky tanareo ro zandry GNZ aby maro amindreo zo be firy tainao fa lefanay t-shirtnao non za tsy miravaka nifim-boetsy ny voneko sikinanareo sikiniko volaniko tamindreo agnotanareo ba même satroko ndoy maro amindreo GNZ reo zo be ndefasanay kadonao non anareo iala mijaly ny tadiaviko fa tsy zany de pisikinareo satroko igny ndraiky t-shirt GNZ YXZ fa ino raha nisy ambarako anareo koragna raha tsy teza volaniko zaza navelany rajoela navelany ravatomanga nambelany tsia Christian raha tsy teza ary raha tsy teza mandrakizay ro ny sandoko fa hoe GNZ o GNX o GNY ro baka amin'ny ambario be tandrignasanareo baka amin'ny ambario be tany nefany za mihitsy teto ny tariky ny volagna andro amanaligny hoe mitsangana atsika ambario be mitaky fa vaky lakorobe la chaîne coupée o zizira zay nino raha nisy ro tsisy mitsanga nikoragna iry zandrilahy Adonis mbola io ndesa zandrilahy ameko fahefagnano nangataka Adonis hoe higrève nangataka tamy préfet Angelo aza mifamatra anao Angelo tsy nameno autorisation Adonis tsy haiky nataonareo fisamboragna dokitry mahazatra anareo zandrilahy Adonis fa nareo koa nanambotra izy tamizigny nareo zalahy nahita taminaka mikasia singa ny fagnevany zanaka ambario be raiky anareo fa atsika fampitana
zanaka an'Ambaribe azo atosegna fa tsy nitosy anao. Nino raha nisy? Za tsy mavozo manonona agnarana, mamalia eto izy koa izy fa matra raha volango ty, fa témoin misy, ary témoin io vao mitsanga koa izy fa matra amaly zany. Mety mamaly anao zandry. Odilon Kamisy. Odilon Kamisy! Baka amin'ny Ambaribe eo, tsy gaga za, fa izy ny lingilingy agny, ADS agny président nazy, nisiky ny t-shirt. Diana Faro Zen XYZ. Odilon Kamisy, ampatsarovikonao volagna nataonao ataoko rendanitry reny zao tontolo zao, volagna nataonao tamin'ny ry Adonis sy ny jeune t'Ambaribe ny volanko hoe mitsangana anao, ro itsanga, ro nikaiky anao, nitao ino valy volagna nambaranao Odilon Kamisy, masake mifamatra anao, atsangako hoe témoin jiaby. Ino raha nambarana? Parce que izy tamizegny milaka sady tsy arity tsy atika raha vitinamboa. Za tsy mety midika amin'io, za tsy andeha hagnano mahisa aignanaka, za boko andeha ampidirin'ireo prison gagazo nino. Izy nandeha sangaviny tagny tamizandry Karim. Za tsy mampidriky zandry Karim agnatin'ny korana, fa Odilon Kamisy sangaviny tamizandry Karim tagny izy. Tsy nety izy nandeha, fa za gaga fa komalinomaly président ADS, anao masaky miravaka ny fomboe tsy mivonenao ita. Ndre nitariky vahoaka an'Ambaribe ny grefy tsy sakinao, soi-disant fa anao tsy atao mahisa. Ny antianao nino? Mosipa zay anao nandeha nagnaraka tagny, tadia goa tagny, mbola ny baby t-shirt ny di reto zandry ZXYZ. Anao koa fa tsy mosipa, tsy mahisa t'Ambaribe, tsy nitsanga, tsy nasaky nagnano grève. Maino anao mandeha miravaka raha tsy nivonenao? Ahoagna traka frère, vavaka Zatoby. Odilon Kamisy volanko zay. Masake anao mamaly, ary tiako anao mamaly, koa fa matra zegny anao, atsangako hoe témoin telo nagnanaovanao volagna io. Niany ro jiaby, kravaty lambany orange miofy tsy mivadiky igny, nde zigny za matoky tsy misasa, ro navy ADS agny ro jiaby en forme. Na ino tsy sakinareo sikinagna le kravaty orange? Za tsy tia Jocelyne, fa Jocelyne manakambo, izy tsy nandeha. Même izy député ny Adirbo, fa izy tsy nandeha. Fa nareo étiquette politique zéro que dalle. Odilon Kamisy, politique tsy hainao zandry. Aza miravaka raha tsy nivonenao. Za volanko, ro zandry GNZ ro, Zokobe, firy tainao? Volanko, non. Anareo koa fa nitsanga, niary tanànatsika. Za fa ravoravo, message nakana avy aminareo. Aza la Zokobe, be vitanao taminay. Non, mbola tsy hendikinefa. Mbola miady atsika. Oui, kravaty ndre za matoky zo ndesindreo mando. Kravaty orange. Fa magnena koa rô fa regny kravaty orange. Za matoky zo ndesindreo mando, tsy misasa. Saslengy. Nde misiasa, nde tsy siasa, nde bureau, nde kravaty orange. Anareo koa tsisy kravaty ambara za misy maro 41 kravaty anagnako couleur orange fotsisy aminaka parce que tsy teo. Za ndraiky mina orange. Za mina orange. Za mina
banane, mbo avy atsika miresaka banane ty baka io. Hitanareo toetsainy karaha zegny. Tampoko ny grève amizay zay Tambarobe, docteur Prelamort. Raha jiaby fa vita, kabary jiaby fa nitsangana, igny zay nampidiriny Angelo amy gymnase. Igny zay nampidiriny Alia Body, nampidiriny Alia Banane amy gymnase. Zay mafandroaka, sa zay bengy, sa zay ondrikondry, sa zay omby, ao zay dokotry ny zamaniboty. Andeha ampidirinareo amin'ny gymnase. Mba mpitomona aminay kony, préfet ny Ambaribe hoe, taia nisy la grève 11 au 14 octobre 2025, nampidiriny agnaty gymnase. Ta Madagasikara, ko tsy Tambaribe zareko. Nefa ny anareo namory président Seni Damarsen, Rafozany Rajoely, babany Rajoely sy mamany. Ireo menakavina voronareo tamin'ny tragno naboako ako ary. Avaritra antignanany Mpalimbitra agnabo io. Zany agnaboaka sary ny tragno. Ary zany agnambary fandeha ny tragno. Toro jiaby navorona. Ke niany anareo lingilingy nandeha ratsinareo. Anareo ndraiky nahita zay he. Anareo tamin'ny fitondrana. Zay lingilingy nandeha Tasambava. Anareo karaha nagnano fagnapitranga tiako député, tiako maire Tasambava. Anareo nagnano tsinjaka dokitrinareo jiaby réseau siliny. Anareo nagnano fagnapitranga Sambady Tambilobe. Zay nandeha, zay tsy nandeha, zay tsy mikoragna foiky. Tsy bilety eau de javel. Wala tsy kiliny nataony. Zay zany gestinareo. Maty bihorogno, maty bihorogno, maty bihorogno. Anareo ny le miavogno tiampy. Anareo miavogno tiampy nga. Antegna koa fa tsisy taninana. Azavadike kilamaka. Mangina pitra. Zegny les jeunes. Idrika amin'olo betsika. Mandeha fa tsika manonga. Les trois mousquetaires. Les D'Artagnan. Les trois mousquetaires. Anao mety aro mitsangana amy sary. Ro telo mitsanga amy sary. Atopia agnatin'ny ranony Antagnavo ariboka tsy hoan'ny boy. Atopia amy ranony be mazava sambrano boka tsy hoan'ny boy. Atopia amy Faribe, atopia amy Faria roa amby folo aboka ro Ambaribe ro tsy hoan'ny boy. Tsisy mba raiky hoe mba bokiboky gosy mba mazavazava amy sary. Magadry faririky. Jery hitanao mitsy hoe tsy io. Matiny akory atao nagnano biloloa tsy ningegna. Tiny mampitokiky. Zegny antony nifidianako hira igny. Alpha Blondy, la démocratie. Jusqu'à journée ro mbola tsy matanty démocratie. Publication natao nagnontany hoe ity moa naverina andeha nagnino. Andidiragna malo. Lany raha malo egna anareo ngo sanabavy. Publication. Heureusement tsy zana. Za koa nagna publication igny. Lombolombo n'igny raha nivolanko tam publication igny. Fa question hoe reto manavy andeha gnino io. Didiranareo. Izy amizegny. Lelahy be denareo io magnangy araiky diranareo malo. Non. Nareo lany clé zama. Koa fa tsy matanty démocratie. Aza magnano politique. Midémissione avanareo.
zay nefa nambaran'i Jocelyne Maxime hoe pays démocratique Madagascar koa fa tsy matany démocratie miala ao agnatraka midémissioniavanareo bakandrefa araiky ty baka tsy bakatsimo fa reto bakandrefa amin'ny Ambaribe bakandrefa midémissioniava koa fa tsy matany démocratie fa koa raha tsy manjary ataonareo zay tsy maintsy mivolagna faly anareo tsy faly anareo mbarara aleo baka tsika tandegny volagna zalaty mampalahelo olobe amjerin-droro magnangy araiky mampitsinjaka roa mianakavy ory avako aby zegny mpagnampy politiky zegny anareo mitia tanindrazana zegny anareo mitia vahoaka question hoe reto manavina ino ndre nareo mbona nataony hoe reto navina ino fa za koa nagnano zigny volaniko taminareo maresaresaka an'igny volagna natao maresaresaka an'igny za tsy raha mitsitsy aminareo anareo mahavako sa nareo taolagna raiky aminaka aleo baka tandignesatsika ambelako lavalava ampodipodiko volagna le zalaty atsika boko mamaly izy ino raha vitanao amin'ny fiainananao agny anao mivolavolanao olo manino raha tsisy raha namboarinao tanananao itaka anao mikapokapolo ino raha vitanao amin'ny fiainananao agny anao mivolavolanao olo manino raha tsisy raha namboarinao tanananao itaka anao mikapokapolo ino raha vitanao amin'ny fiainananao agny anao mivolavolanao olo manino raha tsisy raha namboarinao tanananao itaka anao mikapokapolo ino raha vitanao amin'ny fiainananao agny anao mivolavolanao olo manino raha tsisy raha namboarinao tanananao itaka anao mikapokapolo ino raha vitanao amin'ny fiainananao agny anao mivolavolanao olo manino raha tsisy raha namboarinao tanananao itaka anao mikapokapolo ino raha vitanao amin'ny fiainananao agny anao mivolavolanao olo manino raha tsisy raha namboarinao tanananao itaka anao mikapokapolo ino raha vitanao amin'ny fiainananao agny anao mivolavolanao olo manino raha tsisy raha namboarinao tanananao itaka anao mikapokapolo ino raha vitanao amin'ny fiainananao agny anao mivolavolanao olo manino raha tsisy raha namboarinao tanananao itaka anao mikapokapolo tsy haiko asa misy plomb lelandreo na nifindreo tsy haiko na misy le blond nitsakaregna tamin'ny assemblée tagny hoe andifasagna Jiramany Ambaribe amy lelandreo amy vavandreo fa ndereo mivolagna fo vavandreo fe tsô agnatin'ny vavanareo amy lelanareo lalabako blond tokony andefa Jiramany Ambaribe ory zala publication magnangy tsy anagnanareo egnatra zegny volagna hoe ray aman-dreny amy tanàna midémissioniavanareo fa tsy olo bakandrefa igny magnakitikotiko zay eto ndo mody androna agny ane tany navianareo za baka tsy volagna za naboaka ty fo za koa nagnaboaka ty fa hainareo zao fio igny fa izy magnano zay ndraiky zany tsakarakaraha ty fa tsy hitao ambila araiky ty lanin'olombelo fa ty tsy araiky tsy lanim-panihy allo za giaka hely parce que za mitady raha ty pastèque fa za tsy neta ambesa za giaka jus de banane lanin'olombelo fa tsy le araiky tsy lanim-panihy tous sont pifalina fraîche un député olo mavety amy tanàna magnatoitsaigny karaha igny viavy vola andimaloenareo
Moi, hely raha ataonareo za zao ndi malony viavy. Contraire viavy koa nagnasasa zany volagna za izy tokizao. Za tsy mamaly izy virgule na point na ino. Izy tokizako. Félicitations mbarako izy. Anareo mana vitan'ino mba mbarazehe kony? Mba boazehe kony? WC public tsisy rano. L'école tsisy mpampianatra. Ndre plan urbanisme tsy vitanareo. Zay eto 2 mandats zay na vitanagnano plan urbanisme. Teo tsisy rano nanonga tandavako toko. Mitsangana mivolagna magnambara eto zay teo. Tsisy rano nanonga teo. Zay eto 2 mandats. Route principale io tsary dobo. Asara firy zegny 2 mandats zegny. Route principale ndraiky dobo. Ke zegny anareo vola fa nareo nagnano raha. Ny volagna madame tenareo ndray trano tsy nataonareo eto. Mba ino matragno nataony? Amy tany sirama tsisy taratasy. Ndre anao mbola mangataka maheviko mila taratasy amy tany sirama nalenareo io. Managna maizizy madamo io. Arovako izy. Parce que ino anto zamo miaro izy. Ragnoko zotsy o tsy hainareo. Anadainy zo valy taolagna raiky aminazy nanambady niteraka tamin'ny anabaviko ninidonia. Normal logique zany any magnano avocat anazy. Arovako izy. En plus, izy olo agnatin'ny membre ne MRFM taloha. Jusqu'à niany. Zay tsy menazy adala. Question de publication. Anareo jiaby miombohombo. Karaha nataoko teto ny volagna 45 minutes imba. Reo jiaby miombohombo. Moi, la niasa nareo. Vraiment nareo la niasa. Tsisy asa nareo. Zany nisy volagna raiky nataon'ny président tamin'ny fivoriagna tagnatin'ny la mairie Diego tao hoe nisy dossier maromaro anagnako président mbo avy amy Baribe za fa misy olo telo efatra ozy izy tsakareko amy Baribe. Zegny ato zany volagna hoe hoavy zao. Hoavy zao. Karaha nataony Zandry Lajoakim. Za hoavy. Anareo kaza milefa. Boko kaza mikorontagna. Fa hoavy za. Matoa président Tadego ny volagna ziny. Ampesaka besonareo. Za tsy mikoragna raha tsisy document. Za tsy mikoragna raha tsisy vidéo, tsisy sary. Ndre anareo vraiment hypocrite nareo tsy voasitriky nareo. Tamin'ny avatoro. Ialako tsigny magnano azafady anao za Zandry Lasiteny, honorable. Lingilingy ndraiky t-shirt jaune. Anabaviny orange baka citron. Lingilingy. Zandry Lasiteny honorable nandeha namangy anabaviko pe asonam ta l'hôpital be. Anao lingilingy ndraiky t-shirt jaune nandeha tary. Sakinao niaro ninita en prison. Sakinao nandatsika mo tamin'ny ninita en prison. Pour ton hypocrite. Aboko koa sary baka io. Taminareo namangizy ta l'hôpital. Boko tiako anareo magnano critique. Karaha nataonareo ny critique ranabavy ty, ragnoko ty. Amaliako anareo raiky. Ndraiky hypocrite nareo. Si tena andeha namangy ranabavy, ireo lingilingy.
Oh, non. Ty misy lanin'olombelogno e. Mivanga katakata lanin'olombelogno. Fa za mivanga katakata tsy lanim-paniry avako ato. Boko, mangala orange. Boko, mangala orange mety hoanigny. Fa aza mihina kilokilon'ny orange hitanareo milalagna agny na pamplemousse na voaingise. Ty orange hoanigny. Ty banane troson-pifaliagna gainy. Fa tsy le araiky tsy lanim-paniary. Magnaingy. Fa tsy olo hafa. Za megnatra amin'ny plasinao. Mengatra za plasinao. Normal izy tsy manangana tragno any parce que ry zanany mianatra ty. Nagnano ny tous les moyens izy na sauver ry zana. Tsy hainao ambarako anao. Zanakanazy igny. Massion tamy baka tamy France teto. Tamy tany misy rotay. Ary mamely tegna izy hitanao igny. Tsy vady, tsy copain. Izy namelogno zanany. Izy natafita zanany. Ary bien place zanany atsika mikoragna. Ary bientôt mois de mars baka zay andafy eto magnano fifidianagna maire, conseiller. Izy hitanao ny volagninao igny. Conseillère antany misy roa agny. Zoma mbaranareo ke zay ndiasa tragno Madagasikara ke zay ndi lingilingy. Tragnon'ny babany ndraiky reniny fofa mampipitrahana. Karaha ataony naka, tragnon'ny babako ndraiky reniny pitako. Ino andeasako tragno. Ny ampitombo tragnony misy nataony babako ndraiky reniko ny ataoko. Karaha zay koa izy. Fa izy tsy magnano karaha anareo. Anareo zao mba nanangana tragno antamy misy anareo andronay. Mba ina natsangana anareo andronay. Kubala anareo mandeha misandoko agnarana tanàna tsy tanàna anareo. Oh, Jamanjary nafindra anareo taia. Tandrona. Koa misy tompony Jamanjary io zay voalohany. Zay milevy ny tavogny io zala. Anareo misy tavogny nareo milevy io. Anareo nandesiny olobe nareo na avy eo. Parce que olobe nareo niasa io, niala fahinana teo. Anareo be teo. Fa anareo tsy tompony Jamanjary. Miala tsiny tompoko. Aza misandoko miravoka ratsy nareo. Zay he tompony mehe raha tiany atao io. Tsara enao ne. Hitanao olo miaraka miasa aminao mpagnamianao matériel hôpitaux io. Anontany izy ba. Zamako an'izy igny. Tsy hainao zalahy. Tonton kokoa izy igny. Tsy hainao. Anontany izy fa eny. Tontonko igny. Mpagnamianareo don. Amin'ny hôpitaux reo. Matériel ordinateur fandriagna matelan'ny hôpital regny. Fa zay tsy misandoko karaha anareo zalahy. Tiako mamalia za. Ataova message. Karaha nataonao nagnano message nao igny. Bon, tsika tsy andany andro amin'olo tsisy valeur. Donc nahampy anareo eky zay. Mivolay zaho agnatraka. Koa nareo iasa ataova fo asa sandosandoko nareo mandafy tanàna, mandrava tragnon'olo, mandavy tanà, mandrava tanin'olo, mandafy nosy jiaby alafinareo miaraka amin'ny ravatomanga io. Ndraiky raha Jojo ndraiky tsay Christian reo. Vas-y, continuez. Tefaka tany fojoro. Ozony mahazo anareo. Za misy magnozogno anareo. Taova fo. Za magnozogno anareo. Ary bebe ny ozogno ataoko za eto ty. Leran'ny zahavy egny. Itsanganako amin'ny tany masina. Amin'ny ambaribio agnozogno ako anareo. Donc moawawawa koa. Za mbaranareo mavozo. Magnasafo tsy ataoko. Fa démocratie manana droit za mivola. Ny magnasafo tsy ataoko. Tiako nareo ne mamaly. Olo tsy miady amin'ny viavy nga. Miadiva amin'ny lehilahy karaha mo. Nde miady zo. Ny ambaribe tsy vitanareo. Viavy andeha iadivanareo.
za tsara nahita azovy maire na hoe PDS mitondro teo anao midriky bureau la mairie tegna le hoe kaboneny Tamatavy koa bureau la mairie ne Ambaribe kaboneny Tamatavy anao mahita peinture ivelany anao vola laza la type la mairie midira agnatin'ny zao baka anao plafond misy tany tsisy plafond misy tany mijora riba jiaby famoeny humidité za matoky raha gona viandro io nemro nitondra taloha ro tsara nagnano peinture agnatin'ny tao zay nagnano peinture tagnatin'ny to plusieurs fois anao midriky bureau la mairie ny Ambaribe mon Dieu Seigneur nde bureau la mairie aminay Mantaliagny ko tsotsoro agny tsy magnano karaha nde magnamboatra plafond bureau tsy vitanareo za mandeha moa le vola aminy fanjakagnanareo isaka taogno 2 milliards 500 millions 1 milliard 250 000 ny amin'ny parlement agny amin'ny député 1 milliard 250 000 ny commune urbaine ataribany la mairie agnaty bureau gomero za tsy masaky magnano mariage io fotony mariage naka riba maloto kila za fagnano mariage amin'ny riba maloto sitra za magnano mariage amin'ny bazary io zegny bureau la mairie ndre plafond tsisy préfecture ville touristique ho anareo isan'andro oeraoeranareo be sa mila angataka koa amin'ny président volagna baka angatako amin'ny président vita lève zany kaiky président andifasa matériel commune urbaine agny amboarane riban'ny la mairie ne ndraiky tafony anareo zatra mangataka fa zay tsy mangataka razambe ne tsy mangataka ho sareraka riban'ny la mairie agnatiny oh mon Dieu Jésus Marie Joseph pan de grâce mizesty fo ndraiky samboady ambaniagna samboady igny karaha kisalin'ny ndambavy andeha tsindraka hoadraha amin'ny soroko bureau maloto riba maloto plafond tsisy zay nipetraka ny asa teo nadio ny lamy plafond impeccable tsisy raha nangatany eto Antananarivo zay nipetraka tsisy raha nafariny baka Antananarivo zay niasa teo nisy photocopieuse professionnelle tao za nagnotany olo raha io tsisy ato e nde zay ato zara koa misy photocopieuse mon Dieu Seigneur zay taloha teo nisy photocopieuse professionnelle fa izy koa tirage maro non tsy mandeha io zay mandeha amin'ny chambre de commerce amin'ny chambre de commerce ary tsy haiko na fanaty zay na koa tary misy tany fanaovagna tirage katraka manuel soragna ankara hely rose koa mavita ta 500-600 000 photocopie tirage ata papier ramo tsy voavangany la mairie papier ramo tsy voavidinareo amin'ny librairie nema tsy librairie tsisy anao ndegnano copie anao koa mitondra taratasy baka an-tragnonao abogonao mbola paifendreo koa oaranao fa mitondra taratasy baka an-tragnonao anao mbola magnefa koa le copie zegny tsy agny fagnavôle copie carte d'identité casier judiciaire tsy agny fagnavola
fa zay kazakadalegny mivolagna ro olona ro manonga anareo io andafeto izy koa izy magnefa carte d'identité carte séjour andafeto juste timbre fovangenao basta nefa vita io kabaro fa tsisy raha ifeno copie fagnavola carte d'identité fagnavola antegna tompiny koa mitondra taratasy bakagny mbola angalagna vola koa io ne volaniko aminareo atsika vahoaka mihitsy ndro mandroboka jeritsika amle olo-pady mitondra atsika de merde la peau de fesse ndro mitady taratasy anareo vahoaka koa fa nde ngala raha amla mairie asandro ny izy igny ro nagnange l'honneur nitady place ambla ro mampiatsiky peau de fesse ndro fa tsy mandeha magnano plaky tsy hainao kiosky ny orange risa mivola amy lalabe zoma tsy hainay nareo miasa zay ty miasa teo koa zay tsy magnano plaky karaha igny nanjary nitombo kiosky ambario be vola jiaby raha masinareo io mandeha io vola ny etra vola ny bazary zara fa madio nefa ny bazary angalanareo tike isaka marandraigny matsagna ariva nareo hoaniko ay mitady za amiako volan'ny sabeda ho anao volan'ny deuxième bureau zegny na le volan'ny tsaiky nilise akarakô manao tsaiky ty ay fe saoaba tseniky za avia avia ino saoaba ty allo tova plat raiky fa saoaba volan'ny deuxième bureau zafady zagy akalabanany ty araiky lanin'olombelony fa tsy araiky tsy lany mpania zafady oh pression zay le voa pression nino volan'ny licence jiaby rasarasainareo reo vonomoalany za gaga naregny hoe za tsy nono agnarana fotony haiko loatra olo io fa izy ndraiky mbo tognonoko agnaranany andra raiky managna ta 50 bajaj licence aroefo bajaj reo zay misolosolo amy licence aro karaha ajojo mandeha en France baka Comore baka Ngazidra ajojo mandeha en France ro ajojo ro mandeha en France passeport raiky mitondra ro la commune raiky niantegna randro Saïd Abdala raiky ria mare Abdala Saïd raiky Hussein tiako Fatima izy boko vobady koa Fatima Hussein passeport raiky mitondra Comorien raiky jiaby tanana raiky mandeha andafy basi karaha zegny nomaly zany aregny raha io licence aroe ampiasaigna amy bajaj 50 za tsary nahita raha karaha zay koa tsy amin'ny ambaribeo no zay baka teo zany zay teo zay tsy nagnano zegny même zay tamy faritany tao zay tsy nagnano zegny mitsangana eto no mivolagna fa ratsy nataony eto amy faritany ratsy nataony eto amy lamairie aloha beliko eto ny maloto ay mare loatra baraka ataonareo zay ambario be zay fa tsy vitana palapalanareo bonginareo aloha samby bongigny eto tonga saigna nareo amizay voleza koa tsy tegna volagna miala koa tsy matany démocratie fa tsy question de publicité mampidetragna anareo mianakavy la niasa maty bon manonga atsika ambesa dossier raiky ty ampidiritsika loatsy emiky atsika boko mifampiankiny baka dossier roe reto tak obe c'est bon tandrignesatsika tseniky volagna zalaky tsy azovy anao mpivolagna zara maro ndraiky azozo afa raha zozo fa raiky ty azozo
azozo reo baka angazitra volaniko aminao reo mandeha en France passeport araiky mitondra foko tany araiky mandeha raiky passeport igny ampody koa mandeha raiky agnaranandreo Saïd Abdallah Saïd Hussein Fatima iof la même chose aminio azozo anao zao mampitondra azozo colis enveloppe asiava euro maro bakao na 5 000 € na 10 000 € tao aboko asiava nationalité vazabaka agnatin'igny ampitondra izy tiako na terandreo amin'ny couler de lave ry na bajanany ary vola igny tsy miala ta 1 centime fa nationalité agnatin'ny enveloppe miaraka vola igny bye Brazil bon la tsy mipody amin'igny anjarandreo zegny fa koragnatsika manongo agnabo aloha tandrignesatsika tseniky zalaty aboko toizatsika koragna lalàna hoe ahoana moa zany ny ahafahan'ny filaminana an'ity misy lalàna mahakasika an'izay ray légitime défense faharoa rehefa ajanona koa ianao ka tsy mijanona ary mampiasa fitaovam-piadina zay nampiasainy zareo rehetra zavatra rehetra dia afaka mitifitra amin'ny mpitandro filamina rehefa jolako ka mitazona fitaovam-piadina zay be dia be any fahitatsika fa mamaly ny jola rehefa asena mijanona ny lalàna hoe ahoana moa zany ny ahafahan'ny mpitandro filaminana an'ity misy lalàna mahakasika an'izay ray légitime défense faharoa rehefa ajanona koa ianao ka tsy mijanona ary mampiasa fitaovam-piadina zay nampiasainy zareo rehetra zavatra rehetra dia afaka mitifitra amin'ny mpitandro filamina rehefa jolako ka mitazona fitaovam-piadina zay be dia be any fahitatsika fa mamaly ny jola rehefa asena mijanona mampitikiky zany ao zandry la colonel Tojo anao mikoragna hoe lalàgnany légitime de défense légitime de défense colonel Tojo za tsy mahay akimilita ena anaranao ary za tsy tia he karakory navenao ho gendarme ndraiky anao navy colonel nresaka légitime de défense nagnino tsy saky nanaboaka anao nagnano débat io le lalàna affiché boka karaha toko za magnaboaka le document raha volaniko aboa aia lalàna firy hoe fa légitime de défense ve agnatin'ny lalàna volagninao io colonel Tojo bala réel ampiasainareo misy mivola hoe mampiasa bala réel légitime de défense ve mivola agnatin'ny lalàgnanareo hoe mampiasa bala pira colonel Tojo akimilita ena anaranao inga regny edy regny les gendarmes du salon normal ro bekibekony bomba magnanognano raha fatagny za nagnano service militaire za nagnano SN légitime de défense monsieur Tojo regninao agnaran'izay légitime de défense fiarovanao ny aigninao tsy bala réel wala tsy bala pire nanao mampiasa bala blanc nanao mampiasa bombe lacrymogène nanao mampiasa casseur enao casseur zay Tojo sa tsy hainao hitanao andafy agny regny nde États-Unis mampiasa zigny nde en Chine nde Moscou kofa misy manifeste pompier igny tifitry rano mare tsara be mandava amin'ny manifestation fa tsy bala réel nde nino ampiasainy anao tsisy droit mampiasa bala réel aza vandesagna vahoaka Tojo colonel sandoko ty aboa eto lalàna vola fa hoe
magnano légitime de défense anao ke mampiasa balle réelle aboako ny zavako raha zegny comme les arts martiaux. Les arts martiaux ne mampiasa légitime de défense rehefa misy miataka izy amy lala na antragnonany en tant qu'izy arts martiaux izy tsy andeha angala sabatra le vrai slaklak fa izy tsy maintsy art défense egninany ary misy système avy tany mandresy le olo zegny gendarme soi-disant un colonel. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Shukran. Légitime de défense ny colonel Tudzi mampiasa balle réelle. DGF nagnano formation de tir. Zay tsy mampiasa balle réelle, balle blanc. Regny olo tokony ataonareo audit enquête en garde à vue madame Fanirsoa regny colonel Tojo regny fa regny namono vahoaka regny nitifitry vahoaka même dahalo anao teo vola dahalo apetrako aminao amizay fagnotaniagna colonel Tojo anao nampiasa balle réelle aiza le droit de l'homme amle lalagna volagninao ambaraza aboasa nagnino nasiagna droit de l'homme koa nareo ampiasa balle réelle foagna droit de l'homme ambara niveau international andafy eto misy manifestant plusieurs fois et plusieurs fois tsy ela eto zao fa misy manifestation eto tsy ela anao tsara nahita gendarme andafy eto nampiasa balle réelle na balle pire na bombe lacrymogène na cacheur baza mavandy zala mivoleza mavandy anareo babanareo ndraiky zamanareo fa migadra ry araiky fa dobe agny amilay anareo mbola mavandy oh tsy haiko any indra ambesanareo amy gendarme tadidinareo raha nataonareo kotity zay un colonel kotity le registrata indra nataonareo izy fitsaragna reo nandalovana nandalo izy tribunal militaire en tant qu'izy colonel aboko koa izy nandalo fitsaragna mpanjakagna fa manino ty tsy ataonareo zay parce que colonel Tojo atsika zo atsika naregny suitiny enquête ningay bomba tsy suitiny tsy managna fahefagna anao colonel Tojo na ino manifestant na ino manifestation misy mampiasa balle réelle balle pire aboa eto volaniko lalagna volagninao fa nareo mahazo mampiasa balle réelle koa nampiasainareo tamin'ny état d'Igotarie na fatiavanay regny tsendriky nefa igny zay mitaky justice fôtony reo olo nitifitry regny ene ary mbola mandehandeha agnaboloa mitaky aminao za madame Fanirsoa mitaky amy chef d'état major za ataova enquête-ndregny maramila nitifitry tamin'ny état d'Igo tagny namono olo aby regny président nahita na regny tantara jiaby tagny ataoko fa président itsanga ary légitime de défense tsy maintsy mitifitry ty fira dadilahinao ndray fa maty andolo agny ty fira fa tsy vahoaka ty firinao même dahalo tsy managna droit anao mitifitry dahalo balle réelle même izy mamaly tova balle blanc droit de l'homme agnaran'zay da abaty manonga atsika mitodiky za ampodiky fa hiteny mitodiky za ministre en défense eto chef d'état major eto reo baka lehibe indrindra agnabo
amin'ny gouvernement amin'ny firenena mipetraka. Apetraka fanontaniana amin'ny chef d'état major ndraiky ministre ny défense mikasiky le raha nagnapidirana arme lourde zay narignesana ngasy teny tambadiky raha jiaby regny. Andeha tonino ma regny deja ro arme regny zagny ambaranareo regny arme fa tsy ampiasainy Moscou, regny arme nampiasainy KGB taloha tamin'ny andran'ny KGB. Fanontaniana apetrako amin'ny chef d'état major ndraiky ministre ny défense mba tiako andesinareo fagnazavagna le raha hoe droit autorisation lalagna baka taia moa andeha ampidirana raha karaha regny amin'ny tanànatsika, tsisy fagnazavagna amin'ny vahoaka, tsisy volagna amin'ny vahoaka hoe nandeha izy igny, natoa izy igny, andeha to ino izy igny. Marigny atsika agnatin'ny armée misy raha atao hoe secret d'armée. Fa azafady zalahy, un député veny mandeha magnano démarche ny arme lourde ampidirigny amitsika eo, tsy secret d'armement zegny. Mialatsigny e, mba ampiara le lalagna zandry gasikara ny volagna hoe tsisy olo agnabony lalagna. Pourquoi le lalagna tsy ampiarinao? C'est vrai izy fa tsy ampiasainy KGB fa izy arme lourde andeha tonino. Pourquoi olo tsy armé ary mandeha mampidriky izy? Mba tiako ilagna fagnazavagna fa za bady baka fa ela ny alako service militaire. Ndre andafeto fo ry Daesh managna arme sophistiqué mbola tsakarainy lalagna hoe baka tahena ampidirana ro arme. Ke itsy akeky amitsika any nde ampidirana raha karaha regny de mangigny atsika. Atsika jiaby fa nefa misy conteneur 6 conteneur efatra nidriky baka ambario baka Voimaro ary hoe nidriky baka ambario be arme lourde nandeha ia. Anareo zio ka zany vola ke iro solelaka ndraiky minondro reto tsy mahay raha zegny endreo fa ro tsy vola ataova enquête baka ro amindreo io misy mibalala edy miboaka eky. Ndre nio tsy hita nio nampidirina andeha monogna olo, andeha tifirigna olo araka volana nga i colonel Tojo hoe légitime de défense andeha monoanareo vahoaka koa sa andeha itifirinareo vahoaka koa. Ambaraza e baka ilaiko fagnazavagna azafady e fa aza atao trembony akata fa raha tika manginy dre fagnovagna zio raha tadiavine démocratie, décentralisation, fédéralisme, point barre zay raha tadiavine fa tsy andeha monon'olo. Mapagaga ministre ny défense tsy arignesagna feo, chef d'état major mangigny dre. Zegny ane naviako nagnotantandra raiky igny hoe na ino ma tsika managna amiral, capitaine de frégate, contre amiral, tsy ako nino, atsika tsy managna bateau de guerre. Tsy ako e, asa ino mba hevitrinareo malagasy karaha zako amizay? Oh, première division, oh, quatrième de division, izy ty moa football. Nde bateau de guerre tsisy amitsika, nde garde côte tsisy amitsika, nde vedette tsy anagnatsika.
mampanontany tegna, tegna mampanontany tegna. Venezuela aboakako narobako émission spéciale tamin'ny mazy TF1. Agnisan'ny olo tsy tia trompe io za, fa za misy raha atiavako trompe, za misy raha agnamezako trompe logike amy raha mandalo ny Venezuela. Venezuela ne karaha tsika pays riche. Anareo mahay président ro io dictateur karaha Rajoelina, dictateur karaha Ravatomanga, dictateur karaha Tsay Christian. Raha atiavako trompe izy mikomansy mi-éliminer reto dictateur dans le monde entier reto. Je suis tout à fait d'accord. Pays-nao fa population pays-nao zara fa mihina karaha zay malagasy, zara fa miasa karaha zay malagasy. Venezuela ne misy pétrole satria atsika. Aboaka koa émission spéciale bako amin'ny Muranakao. Izy koa raha anagnany ty président Venezuela ty en tant que dictateur karaha raha nataony Rajoelina io raha nataony Gaty. Heureusement Rajoelina nalaiky nandeha, fa zy koa petraka tiofo za nasaky nanampare azy ny bombardier ny trompe teo izy. Karaha raha nataony président Venezuela ty mba nataony trompe Rajoelina teo, heureusement izy niala ary naafaka atsika teo. Tsisy hafa amin'igny raha ataony président Venezuela. Donc normal, logique, trompe koa magnano karaha igny, magnanatra le dictateur afara reto mba hiala amy ratsy toetry. Zay le volaniko aminareo hoe misy olo sasany volagna fa magnano politique, de politique historique, histoire tsy haindreo ary ro politicien, ary ro politicien. Misy raiky hoe misy dossier tadiavako boka sy tia. Ouais. Donc normal trompe magnarakarah regny, ny mampalahelo fo zegny ny vahoaka innocent, ny vahoaka tsy manatsiny mibaby ny ratsy nataony reto mpitondra dictateur reto. Zay fo raha ny mampalahelo. Fa za pour trompe mi-éliminer reto dictateur reto. Aboakako aminareo baka io reportage nataony TF1 mikasiky raha zay. Amara-paragnako izy andeha minosy miravavy ato atsika. Fahitanareo sasany fahitako magnano publication zo raha nandalo ta Seychelles. Zagnahary mibiagna aminay Madagasikara eto mba misy fanjakagna misy jery karaha Seychelles oa. Atsika koa mizaha Océan Indien, atsika farany be fa atsika foana atsirebiky mikiko zava Seychelles oa. Nitopaka anao mamintagna magnodidigny rayon superficie ny ranomasindreo anao liminendreo edy. Nino raha nandalo tao? Bateau Sri Lankais tsota pêcheur tanatiny
na pokondrota parce que rehefa ny volagna tsy acceptendreo ary tsy ikendreo na batonjovy agnatin'ny superficie ny ranomasiny ny Seychelles andipesy izy nandalo mbena amin'ny Madagasikara mba misy zegny avako aby be edy Madagasikara io maro foagna fo koa tsaroatsika togno firy zegny togno vitsivitsy loso ta Seychelles ny natratraragna bateau malgasy pêche igny ndraiky ro pêcheur marobe igny fa ntsika eto vola milliard doboky ny kiromaso ary mahazo mipesy bateau de ny kiromaso mahazo miramasy alefa ala jiaby corainay poissonnay jiaby alo antety zay fa tsy mihina andranomasiny koa leva tegna tiako raha ataony Seychelles makasitraka rô za ke zegny izy ry avako aby lavalava tsika to zay moa ambava homagna po mietritry roma misy raha tsy nalafondreo dona Madagasikara nalafondreo ranomasina nalafondreo fond de la mer jiaby fa nalafondreo nino koa atsika fa tsisy raha kony atsika io koa fa lafotso tsy hainareo malagasy fa lafo za gnambaranareo raha mandalo antignana igny asava voe maro nazoko marandraigny vaovao fa za mbola iconfirme nambariko roa manafinakaroa leva sara leva vidéo le fasa i raha mandalo agny les Russes avoe maro amy resaka fasimety atsika mikoragna azy io les Russes resaka fasimety voe maro tsy sakindreo nandeha reka ia pasindava nosy parce que la France ene mijumely io ambaribe io misy mikity ambaribe nareo fa ataony la France masaka de tsy sakiny Russe nandeha ambaribe pasindava nosy reo nandeha voe maro Russe atsika mikoragna azy io voe maro resaka fasimety za amizay aminony za bady tsy mahay mandiniky hoe donc zegny takalony le arme KGB ancien modèle regny le fasimety avoe maro le compte est bon fa iezaka ro manafinakaro ngala sary raby ro volaindroa mifaritra agny enganeka ho isy sary atsika ho aboaka atsika eto mankasitraka mankateligny misaotra atsika jiaby nagnaraka ziska ny farany fandaharagna tetony any